Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhitiak pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, pamoraho kita di pangradio ta, di turpuk jamita nanang si patol hasota di pertangyangan songoni nang di parmingguon si ganu minggu. Di tikion di video nang patol hason nami pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, taringot tu jamita di hari minggu tanggal 10 Juli 2026 turpukta di hari minggui ima sian buku Ester bindusia ayat 10 sada sahat ro di ayat 10 sia. Buku Ester ma goarni bukun jala si Ester ma nagabe tokoh utama di bukun ima sahalak perempuan Yahudi na pinabalga na si Mordehai na maringanan di pembuangan jala gabe ratu ibana di habuangan Persia. Jala ibana manggatihon ratu wasti gabe halomoan ni rajai jala berjuang imana melindungi majota dok rupani etnis Yahudi manang halak Yahudi sian pembantaian di TKI. Nakpe si Ester do tokoh utama di bukuon alai anggo bukuon dang manogihok kita laho melihat Ester sepenuhnya dalam segala hal dalam arti holan si Ester ma narikot secara penafsiran ikut seimbang do jala malah taida di buku tahun gabi pusat pemberitaan nadang si Ester alai debata do nakpe so didok warni debata di son alai natak kestarida sian pabahenanna di perdalanan ningolu ni bangsui jala si Ester ima holan sahalak parhitean ni debata laho paluahon bangsui jala neng dohonotta do molo hola parhitea peibana rupani alai macai walgado peran ibana. Jadi penafsiran tubukuon ikut seimbang. Fokus utama ima debata alai hita pedang bui mengabaikan bagaimana kebijaksanaan dan keberanian dan segala taktik dan segala hal yang dipikirkan oleh Ester untuk melepaskan manang melindungi menyelamatkan umat itu dari kepunahan. Taida matakas nakin senurut kami anggo fokus utama na tujuan di buku tahun ima patol hason pandonganion pemeliharaan pangurupion ni debatado di bangsoi na tertekan di tiki yang hampir dimusnahkan di tiki jala si Ester ma doho si Mordehai sada parhitean dipakai debata rupani laho paluahon bangsoi marhite habaranian ni si Ester na luar biasa menghadapi manang makatai manang pasahaton pangiduanna tu raja ni halak Persiai. Ima takas taida di turpuk tahun di na masa sada adong perporangan di susan sada benteng tadok may rupani songos sada paraloan. Tidak boleh disebut sebagai pembantaian walau jumlah yang meninggal yang terbunuh begitu banyak dari pihak Persia, tapi bukan sebagai satu pembantaian, dapat disebut sebagai suatu pembelaan hak hidup di TKI orang-orang Yahudi dari kepunahan, dari kemusnahan. Sebab sesungguhnya mulut taida isido nama muka saluhutna nama saon. Dang si Ester alai bangso Persia do marhite si Haman. Marhite sada sakap na naing memusnahkan manang pamatehon saluhut halak Yahudi di tiki alai bangkit donasida maralohon tekanani ala nitung pe secara morali rupani margumul dohita di terpuk tahun secara politik it's right adalah sitong
legal do pembunuhan yang terjadi di Susan di Tiki secara hukum legal karena raja sendiri mengizinkannya. Secara politik adalah benar, tidak ada masalah di sana. Tetapi memang bila kita pertimbangkan secara moral, apakah harus demikian? Boido songoni suku-sukun rupani di rohani pembaca yang kemudian berindikasi pada sada pemikiran anek kosongoni do HP debata membalocon ya marhite hamatean ikut jujur do hita mangida peristiwa di Susan alam barula-hula do iturpuhi manang di peristiwai dan adong dibuat nasida manang AHP ugasan nyaka namatei. Nomor 8 dan adong si unsur balas dendam, unsur memperkaya diri, unsur merebut kebebasan orang lain, justru mempertahankan hidup. Mempertahankan hidup, berjuang, bertahan dalam tekanan. Ido na masa ditiki. Jadi molo so jujur hita marnida peristiwa ropanik boido hita gabi madabu tu pemahaman secara moral, secara etika. Ikosongoni do HP patupaon pembantaian yang beribu-ribu jumlah meninggal pada masa itu harus dibunuh. Namun bila kita lihat itu adalah suatu upaya untuk mempertahankan hidup, maka kita akan dapat memaklumi dan dapat melihat kisah itu dengan kacamata yang benar. Dungi marupani di pestahon nasidamai daksongon pesta hamonangan rupani yang merebut daerah orang lain. Dan pesta hamonangan pamatehon halak na asing. Dan pesta hamonangan patuduhon kuaso. Alay pesta hamonangan haluaudo sian hamatean. Pesta keselamatan dari kepunahan. Ido mulu jujur di peristiwa. Mulu songoni boy mata atusi secara hak, secara hukum tindakan itu benar, kemudian secara moral, secara praktika rupani taida secara tindakan setiap hari boy setiap pembaca kisah ini memaklumi peristiwa yang terjadi. Tidak ada unsur balas dendam, tidak ada untuk memperkaya diri, tidak ada untuk memusnahkan, tetapi justru bertahan. Dan dalam hal itu, tidak keberpihakan Tuhan bagi orang-orang kecil, bagi orang-orang yang tertekan, hingga akhirnya sampai pada kemenangan. Jadi idau terison hasit tongan nih debata. Idau terison keadilan Tuhan. Bukan satu peristiwa pemusnahan, atau bukan satu peristiwa pembunuhan, ataupun dalam hal lain suatu peristiwa yang menyakitkan secara manusiawi. Alai satu keadilan yang ditegakkan karena ada ketidakadilan dari satu pihak kepada pihak yang lain. Ada pihak yang menekan, kemudian ada pihak yang bertahan dalam tekanan itu. Haluau ma di ujungnya, aledang haluaon alani manaluhon musuh, dalam artian pamatehon nasida, dalam artian rupani merampas hak mereka. Justru lasni roha ala boy bertahan, mampu nasida bertahan dari kepunahan, dari kemusnahan. Atong mulu tawal terpohot sangot dia mah di ngoluta siganu pare. Mulu tawal tu ngolu siganu pare idau tama ikon dohot dohita di ngolu siganu pare makilala na dohot do debata mangurupi hita di akka tekanan-tekanan nata adupi terlumubi tekanan-tekanan ketidakadilan terhadap hak-hak orang miskin, terhadap orang-orang terpinggirkan, manang akka usaha ni jolma nanaing pamatehok kita, manang usaha-usaha laho memusnahkan. Kita harus yakin Tuhan bekerja mendatangkan kebaikan. Di sido idota na berjulu di pikiran nami si buanota di jamita. Tuhan bekerja mendatangkan kebaikan. Parohon akan adinggan marhite manang naahape namasa. Taida di turpuk tahun. Napa duahon ida utama
hamonangan, pesta hamonangan. Hita nunga monang. Siang nanaing pamateho kita ima dosa. Siang nanaing mangagoho kita saliling-liling na ima dosa. Hamonangat ta dang marhite parporangan. Alay marhite hamamate ni sa sahalak. Ima anak ni dibata Kristus Jesus Tuhan ta. Atong tapes tahom mahamonangan itong haluaon sian dosa. Idaut tama marhite turpuk tahun songon endeni sikola minggu kumenang bersama Yesus Tuhan. Godang doh hamaolon, godang doh paru kilon dingulu sikanopari. Mungkin saja paru kilon nanang mengaguhon hosatta. Lay kumenang bersama dengan Kristus Tuhan. Asa perjuangan ta ima maka monakon saluhutna di bagasan Kristus. Alanong monak kita sian hamatean saliling-lilingna. Sian hamaguan pemusnahan selama-lamanya, yaitu dosa. Kita telah menang. Oleh sebab itu dalam hidup, dalam tekanan apapun, hamaulon songot dia penata adopi, bahkan hamaulon nanang pangaguhun hosatta, utama kumenang bersama Kristus Tuhan. Para luatta, para lon manaluhon siboli sinoma. Asa monang rap dohut Kristus hita, nang dihamonakon siya dosa, monang hita sa di ujungna, di bagasan hasatiaon, toktong porsia, di bagasan Kristus Jesus. Ima huidahami turpuho namanginang anggiat boy mangurupi hita.